Kardom kadokave aphanta, nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning thelo lapen neli ta mesen lang. Pini abang ke jo Arnam ahor ketunji pu ladak netum arong rong asar hem si dolo, okorjang do-an hedi. Non abang ke netum hor ketunpo pulo, ne abang ke keteng hedi, phu ko-an si tun nangji ma pu, anpar ke ne bisar aphan karjulo jo, laso motong along jangji ma pu, motong kethe along hedi, amat jang-et-e pu ya lo, amat ke netum duita motong si bipo pu ya lo pu ke ne nenglo. Anpar abang ke jo nete abang ke hedi ladak hor ketun alang ong hedi kesok lo jo. Anpar abang ke ne abang ke hedi video kabonai dun lok abang lo. Non abang ke sangri pen ne si hor pangsampo pulo, lahei phu abang ke hedi mane chethak rep lo jo. Non abang ke lake thap lo, lason so poipoi ahut si thap ketai dun lo jo. Non kangsam apor ke pangsam re nangne mati di. Kebi-et lo, lapu abang jo ekta motong lo, lake non isi ketunji aphan lo. Lapu abang jo pangsam bom lo, japu motong paso bom lo. Lasi pini abang ke anvet lo. Bye bye, saphan.